Эбийиэктэригэр контролы ытыр инспекциялы хәттере корот көлләрен кирияллар. Көрүү түмүгүнөн жан Муус үрден сыл женераллар ден. Болла. Объекттарга дәптизание процесс баран эрер. Оларын билерби курдук Муус Онтон арастан турар бу объекттарга. Анын жоннор албыннатаннар Мууска бу эрде таксаллар. Бу кеологор кутталлак тиханада. Хулур бир киин ойдана энске ке онгөр диян калын сөп. Агая күнгө тоңоруу көллөрү көрөрөктөрө Чараас муунан эре сапта. Чараас сырна муунан сылжы билген даганы эрде диен уго контроль эттер жапчулар. Сколько? 8 сантиметров. Көлүнүн ыллык тебенерер солларынан диреңе метр кереңе. Оларын түгега калың бадаран. Манны көлгө ки түһэр түгенигер туараттан көмөтө соқ өрүттүбет. Саха сиригер күн бүгүн уго түһү билетнелик. Оларын ыллыгынан сылыктаатакка куттал сухабыт. Бу күннэргэ түүнүн тымныйын жон көлүнөн сылжар болла. Оларын бөөрке көрдөрбүтүнөн Муус халлаанга ортотун диеки 7 сантиметр. Онтон ордук Чараасердеринен комуста конугутара сытыйбыт эмех мас сытарсиддере болар. Онно будан Муус Чараас. Халлаан тымныйын өрүскө кыжымага келлерде 202 микрорайонан сымнага солбоктоок судунлар сырылар саҕаламна. Оларын бу саха-сырын главный синоптика билетеринен Мууска тахсы өссө да эрде. Метреп күнүгер мухалы тахсачылар это 8 ноября ден. Олен ноябрь сагалынытыгар уже забой скота онна эти мухалаан сагаланар. Ол онно уже күнмит жылбыт сөптүбер олен эти пока кетеяка тулуё ханада ден. Күстэх тоңоруу сетини бастыкы декатын кәне сагалны. Онтон келер 2-нче 3 сыллага көрдүрүнү катылыга. Онон жыл хонук кемнек. Алён Сибир Роберт Набиев Жокускай Вести.